Ihambe kahle live recording yantutuzo matha libeka intele lapha enisundweni la mfundisi Shoti Msibi lapha eNgwane Park kanti ke bekathi bagcwele abantu abaqhamuka eNingizimu Afrika bebakhona bahlabeleli abaqhamuka eNingizimu Afrika kanti ke bekakhona naye lapha Big Fish Sipho Makhabane bekakhona Franz Lameni bekakhona Natsathe Longlindi loqhamuka khona lapha ekulo Ukhozi FM kanti ke kube mnanzi ngoba nje asisibone ukuthi kuhambe njani ntutuzo makange gibela etule stage. Kanti ke bantu bebamanyenti ngendlela emangalisako bavele bajabula kuwo lo mculo endzabeni channel Maswati ngijustice wakadlamini ngiseNgwane Park kaManzini.